Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggúa alem sábe sual gorí aiccé dé, hóde añáráre guruf bát ókkolor mazé faiddi, añárár kessú alem sáb ókkole kiáñra zibá asé íba hoón nan bilkúl halal, héndilla gurufór mazé dedde héndilla fair. Toi añára yar agottúno kitabor mazé faiyí ar ulamaye hozorot ókkolottu fúinni dé, kiáñra íba bilkúl halal noó, mokruh héen hoiyére añára fúna giyé. Toi yiánor sombonde one ekkána gorí Kuran ar hádisóttun ar fukahaye keram ókkolor ki dolail ókkol asé, híin añáráre ekkána gorí zanai diyo hoiyére ekkán sual aiccé. Toi muhtarom alem sáb íbar sualor juab óibo dé, bahári januar ziín asé, bahári mani ziín fanír mazé táke dé ziín januar asé, híinor híllot adde húrmotor sílsilar mazé fukahaye keram ókkolor dormiyanor mazé ektelaf. Imam Cafi rahmatullah alai tañí formadde, zedún doriyai januar ókkol asé, híin beggún hére doriyar mazé zudi kutta tákile tógoi, cúor óile ógoi, háf óile ógoi, añdá háf óile ógoi, kiáñra, kuccá, za kessú asé, íin beggún hóde halal. Agor ce híbar Imam Cafi rahmatullah alair rai ókkol muktelef asé, mogor ibá óilde raje koul íbar. Ar híinoré hóde doriyattún ziín kutta, cúor, háf, añdá háf, zedún bair goijjé, doriyattún cíyar gorí faníttu loiyé, híinoré zobai gorónor zorurot nái. Imam Cafi rahmatullah alair koul. Imam Malik rahmatullah alair nozdikó tamam doriyai háiwanat ókkol ziín asé, januar ókkol ziín asé, beggún halal. Mogor Imam Malik rahmatullah alai hoódde ki, doriyar ziín niki cúor asé, íin mokruh dé. Añáráre aimmaye mujtahidin ókkolor bútore Imam Ahmad bin Hambal rahmatullah alai. Imam Ahmad bin Hambal rahmatullah alair nozdik tamam doriyai januar zedún asé, cúor óti, kutta óti, insán óti, beggún halal, illa bana uggúa estesna goré mendhok, miyani zibá niki de asé beng. Beng baade ar zedún doriyai januar asé, híbin doriyar mazé táke dé cúor, doriyar cúor óile ógoi, fanír cúor eriya, fanír kuñur, fanír insán, fanír háf, íin beggún halal bana beng baade. Toi kintu íba ekkán corot de dé ki, hóde doriyattún mas ziín asé, masor elawa oinno januar ókkol halal noónolla buli híinoré zoba goróna zoruri. Mas tulíle, mas zudi doriyattú tulíle híinoré ki goróna foribó? Zoba goróna foribó. Oinno januar ókkol doriyattú cíkar goríyore tuille, íba cúor óile ók, íba kuñur óile ók, íba insán óile ók, doriyar manúic eriya, íbaré zoba goráiya háa foribó. Toi héndilla Lais ibne Saad buli hé zibá asé, íbayó, íbar nozdikó insán adde cúor baade ar zedún doriyai januar asé, beggún halal. Yáni doriyar insán adde doriyar cúor baade. Te itará beggúne, e tinú imame ar fúañti Lais ibne Saad sóo, itará iín halal de, zedún asé iín beggún halal de, yíanor duwá dolil pec goré. Uggúa dolil óilde, أحل لكم صيد البحر. قال الله تعالى في القرآن المجيد في سورة المائدة. Allah subhanahu wa taala suraye Maidar 90 nombor ayator mazé hóde formaiyé dé, أحل لكم صيد البحر. Hoóde tuáñrálla hálal gorí diya giyé doriyar cíkar. Doriyar cíkar tuáñrálla bóli hálal gorí diya giyé. Héen hoiyé, héen dóile yiántu doriyar cíkar mani, ítara hoóde cíkaror mani óilde, hoóde doriyattú cíkar gorí ar ziín januar tulé, cíkar gora no, doriyattú cíkar gorí zedún januar tulé, híin tuáñrálla hálal de, héen hoiyé Allaye. Tóu baade hítara areggúa pec goré, hádis córif loiyaró dolil pec goré de ki, هو الطهور ماؤه والحل ميتته. Rosúl sallallahu alaihi wasallamottún sáhaba keram ókkole ekbar fusár goijjé de, "Ya Rosúlallah, añára doriyat sófor gorí zai, héçe fúañti hom gorí faní loi, motura faní. Añára híin loi uzu gorí félailé, héttor mazé añára fanír tirace mori zaiyum, añára fanír tirac laibo, añára faní hái no faijjum. Añára doriyar faní loi uzu gorí faijjum né?" Héen hoiyére Rosúl sallallahu alaihi wasallam formai de, "هو الطهور ماؤه والحل ميتته." Tirmizi Córifor 69 lombor rewayat. Hádis ó sóiyi. Hoóde doriyar faní ziín asé híin pak, uzu gorí faribá, ar doriyar ziín murda asé híin hálal. E duwá ayator, e uggúa ayat ar uggúa hádisor zahér loiyaró e tinú imame estedlal goré de ki, doriyar ze honó cíkar, doriyar ze honó januar hái fare, mas baade oinno zedún januar asé beggún hái fare, hálal. Abraha, añára ehón aiyí Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir moslok, híbar moslok ar híbar dolil ki? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nuktaye nozor óilde ki, híbar moslok óilde ki, mas baade doriyar mazé zedún januar asé beggún haram. Mas ezzat, ziín mas buli hoi mochúr asé, ze honó mas, mas buli hoi ziín mochúr asé, hé ezzat baade doriyar oinno somondori zedún januar asé beggún haram. Híin hoónnan durusto noó. Kiyólla, tañí Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi dolil pec goré de Kuran Córifor ayat loi ar hádis córif loiyaró. Kiyólla, hoóde Allah subhanahu wa taala Suratul Maidar 3 nombor ayator mazé sáf gorí hoói diyé, "حرمت عليكم الميتة." Tuáñrar uore háram gorí diya giyé murda. Mani murda januar, januar, ze januar ziín niki ziínoré zoba gorá no za, híinoré háram gorí diya giyé. Ziínoré zoba gorá no za, januar eéne mori giyé goi, híin tuáñralla háram, héen hoiyé. Kintu héndilla ze honó januar ziín doriyat táile tók goi, doriyar kuñir ók, uoror kuñir ók, héndilla doriyar cúor ók, uoror cúor ók, héndilla doriyar ze honó háf ók, yáto cúanar háf ók, yáto ba doriyar honó januar, híin ó háram, zudi murda óile. Ela ayat ibáre abar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis loiyaré hoóde Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoóde, uggúa huzuror hádise ayat ibáttun kessú jinísore estesna goijjé. Yáni huzur sallallahu alaihi wasallame Kurane de zedún ze honó murdare háram gorí diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame abar ayat ibár tofsiror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádis pec goré de, hoóde dui kisimor murdare hádis córife estesna goijjé. Somosto murda de doriyar ók otóba cúanar ók, híin de háram, mogor hádisor mazé dui kisimor murdare hálal gorí diyé. Ek kisimor murda óilde mas, ar ek kisimor murda óilde theddí. Theddí ziín hoór, theddí edde mas, e dui kisimor januar iínoré zoba no goráileyo iínor murda hái fare, mora hái fare. Zoba no gorá sára hái fare. Toi yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, sóhi hádis. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان ودمان. Añárálla bóli dui kisimor murda de dui kisimor kún hálal gorí diya giyé. فأما الميتتان فالحوت والجراد. Dui kisimor murda óilde híin ki? Hoóde mas edde theddí. وأما الدمان, dui kisimor kún hálal gorí diya giyé de híin ki? فالكبد والطحال. Teli edde holiza. Januaror teli edde holiza. Hálal januaror. E hádis ibáre Ibnu Majaye sóhi sanador sáñte rewayat goijjé. Ibnu Majar hádisor nombor óilde 3314 nombor hádis. Hádis ibár húbuhú Musnad Ahmodor mazé Imam Ahmod bin Hambole ainné, 5723 nombor hádis. Hádisor hukum óilde sóhi hádis. Te Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde hondilla, Allaye de Kuranor mazé zedún murda asé beggúnore háram gorí diyé. Há, albatta Rosul sallallahu alaihi wasallame ziínore hálal gorí diyé, híin bade ar ze honó murda, híin doriyar óile ók goi, cúanar óile ók goi, híin háram, híin hálal ói no fare. Hádise ziínore istisna goijjé híin bade ar uin hálal ói no fare. Toóu baade areggúa ayat pec gorér Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, hoóde Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala zedún hóbais asé híinoré háram gorí diyé. ويحرم عليهم الخبائث, Suratul Arafor 157 nombor ayat. Hoóde zedún hóbais asé híinoré yó háram gorí diyé. Hóbais híin cúanor uore óile ók goi, doriyar óile ók goi. Hóbais mani ziínoré tobiyot sólimaye hoónottún gín goré, híin háram. Híinoré háram gorí diyé. Híin dóri dóri nohoileyó, esátolla cúanor uore háf asé. Héndilla cúanor uore híinoré, héndilla de asé, teilla sura asé, uán asé, céen asé, zedún hóbais asé, ziínoré tobiyot sólimaye gín goré, hóbais, ziín de asé gonda, híinoré Allaye háram goijjé, híin doriyar óile ók goi, híin cúanar óile ók goi. Teén tóile Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir Kuran Córifor ayat ibár dolil ópe, ibá yó Kuran Córifor ayat ibá loiyóre istidlal goré de Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Hoóde hóbais ziín asé híin, híin ó háram, Allah subhanahu wa taala sáf gorí hoói diyé. Ehón añára aiyí, toi zeré niki zetará ze imam ókkole "أحل لكم صيد البحر" buli hoiyóre hoóde tuáñrar doriyar cíkar gorá, yiánoré doriyar cíkari, doriyar cíkaroré, doriyar cíkaroré tuáñralla hálal gorí diya giyé buli hoói zibá ayat pec goré. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, Ahnaf ókkole hoódde hondilla, hoóde ayat ibá, ibár uore uggúa atof goijjé ar uggúa ayatoré, ki, "وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما". Tuáñralla háram gorí diya giyé héndilla cúanar uore cíkar ó. Cúanar uore ze januaroré cíkar gorá za, zeilla niki hóroin asé, oinno oinno ziín niki murar gadá asé, híinoré tuáñralla háram gorí diya giyé. Tuáñra zettún foijjonto ehéramor hálotor mazé táko, muhéremor ottór mazé ehéram bañdíle tuáñralla híin ó cíkar gorí nofaribá. Teén dile Allah subhanahu wa taala hoóde, "أحل لكم صيد البحر" zibá hoiyé, tuáñralla doriyar cíkar hálal híin hoiyé de, kintu soidul baharottú murad zetará niki ehéram baindá asé, hítaralla cúanar cíkar mana, hítaralla cúanar mazé cíkari gorá héndilla mana, cíkar gorá mana, doriyar cíkar gorá mana noó. Yián murad. Kiyólla ayat ibár uore ar uggúa ayator atof goijjé. Ayat ibár uore. Héndilla 50, ibá de 96 nombor ayat Suratu Maidar. 95 nombor ayator mazé yó de, tuáñrar ehéramor hálotor mazé tuáñra cíkar no maijjó, cíkar no goijjó. Hén hoiyé de asé, 95 nombor yar age ayator mazé yó, yar agor ayator mazé yó. Héndilla agor ayat, héndilla 96 nomboror ayator fisór hissar mazé yó, 96 nombor agor ayator mazé yó, 96 nombor ayator fisór hissar mazé yó, dunú mikká hoódde ín cíkari, tuáñra ehéram cíkari gorí nofaribá de, húcki cíkari gorí nofaribá de, ehéramor hálotot. Héndilla cíkari gorí faribá, cíkar gorí faribá, tuáñra doriyar cíkar ziín asé híinoré ehéramor hálotot faribá. Hotá yián buzáite saiyí de. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde hondilla, ayat zibár loi uore istidlal goijjé híbar juab dedde, hoóde, tuáñra doriyar ziín niki mas wagaira ziín niki goré, maincé cíkar goré, híin ehéramor hálotor mazé faribá, yián hoitó saiyí de Allah subhanahu wa taala. Ayator tofsir híkka gorí goré. Te ehón roiyé, zítara ze hádis loiyóre istidlal goijjé, e hádisor istidlal ibá natamam. Natamam istidlal ibá, istidlal ibá tamam noó, ítarar istidlal. Zetará niki doriyar hár januar hái fare buli hoiyóre ze eggúa hádis loiyóre istidlal goijjé, íba natamam. Honnúa íba hádis, "هو الطهور ماؤه والحل ميتته". Hoóde doriyar faní fak, Ar wal hillu maitatu, doriyar murda hálal héen hoiyé dé. Toi doriyar murda hálal héen hoiyé dé re. Ítara zeggúa niki zedún doriyai januar asé, hín beggúnore hálal buli hoódde. Hotá yián hoóde estedlal goillé, yián hádis ibá loi sóiyi noóibo, yián natamam óibo, kiyólla? Wal hillu maitatu hottú murad, ar uggúa hádise maita hoóde ibá hon maita, hon murda. Murda hálal de, doriyar murda hálal de ibá hon murda héen hoiyére uggúa hádise sáf gorí hoói diyé. Ibá honnúa? Uhillat lana maitatani wa daman héen hoiyé dé re. Doriyar hon murda hálal de hían ar uggúa hádise tofsir gorí diyé. Ze honó murda ki goré de noó, doriyar ze honó murda hálal de noó, hon murda hálal de. Hoóde ek nombor mazé, ammal maitatan fal hut. Doriyar murda uún hálal de, ziín mas asé híin hálal de. Hotá híanoré, doriyar murda beggún hálal de noó, doriyar murdar bútore ziín mas asé híin hálal de buli hoiyére ar uggúa hádise ki gorí diyé? Tofsir gorí diyé. Hétolla dekká mazé ar uggúa hádise hon murda, doriyar hon murda hálal de yián dekká mazé tofsir gorí diyé, ziín mas murda asé, masóre noza goráiyore hái faribó de, híanoré dekká mazé hádise hoói diyé, ze honó murda hálal buli hoiyére hádis bóle estedlal goróne sóiyi noóibo. Ahnaf ókkole Imam Abu Hanifa rahmatullah formadde. Héndilla yiántu buzó de onora, hádisor uore hontará beci amol goré só. Hádisor uore hontará beci amol goré só. Imam Cafi rahmatullah alaihi doriyar cúor óiti, doriyar kutta óiti, doriyar zedún ki asé, januar asé, beggún hái fare hoiyé. Doriyar hábur dá hábare, añdá háfta dá hái fare hoiyé. Híinor honó hái fare de, yiánor honó hádis nái. Héndilla Imam Malik rahmatullah alaihi hoiyé de, yiánor honó hádis nái. Héndilla Imam Ahmad bin Hambal rahmatullah alaihi doriyar de asé somosto jinis hái faribó, kintu beng bade arún hái faribó hoiyé de. Ói híanor mazé uggúa hádis asé, ibattún bengoré maronottú Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Beng maronottú Rosul sallallahu mana goijjé de, hádis ibáre loiyaré Imam Ahmad bin Hambale arún beggún hái faribó hoiyé. Ta arún beggún hái faribó de, hé yiánor mazé honó sóri hádis nái. Zeénilla niki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir hañsé doriyar murdar bútore ziín mas asé, híin hái faribó de yiánor sóri hádis asé. Utarar nozdik kuñur, cúor, añdá háf hái faribó de yiánor honó sóri hádis nái. Téndilla hádisor uore hone beci amol goilló? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi beci amol goilló hádisor uore. Yián buzá giyé. Te ehón zetará niki añára ahlul hádis buli hoiyaró, ziín niki lamozhabiyin ókkole dawa goré, añára ahlul hádis, añára keéñre hái fari yián hoi dawa goré de, dawa yián batel. Kiyólla, tuáñra ahlul hádis óile hádisor uore amol gorá foribó. Hádisor mazé hoiyé de, doriyar foittó murda hálal de noó, doriyar murdar bútore foittó murda hálal noó, Allaye somosto murdare háram gorí diyé. Há, albatta hádise ziínoré estesna goijjé, híin bade arún beggún háram. Héndilla doriyattún honó uggúa januar tuillé, januar tulíle doriyar híin beggún murda de hálal, híin de noza gorá hái farer. Te Imam Ahmad bin Hambolor estedlal tamam no de kiyólla hoilé, Imam Ahmad bin Hambole hoódde hondilla, hoódde ziín doriyattún cúor, kutta, háf ziín tuillé híinore hoódde zoba gorá foribó. Hálake híbe ze hádis loi estedlal goijjé, hé hádisor mazé de wal hillu maitatuhu hoiyé, zoba gorá no foribó hoiyé. Yá zoba gorá foribó corot de yiáno hádis mutabek no. Yiáno hádis mutabek no. Toi ehón añára hádis mutabek hontará beci amol goilló? Hádis mutabek amol goilló de Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Beci amol goilló hádis mutabek. Uitarattún iín hálal de yiánor honó hádis nái. Mas hálal de yiánor, doriyar murdar bútore ziín mas asé hálal de yiánor ki asé? Hádis Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi hañsé asé. Téndilla erá zetará lamozhabiyin asé, hítara ar uggúa hádis loi estedlal goré. Hádis ibá ki yián hoilé, hoóde ibá hádis Baihakiye ainné, otóba Imam Hákime Mustadrak Hákimor mazé ainné hádis ki, "Ma ahallallahu fi kitabihi fahuwa halalun." Hoóde ze cis Allaye Allar kitabor mazé, yáni Kuranor mazé hálal gorí diyé, híba hálal. "Wa ma harramahu fahuwa haramun." Héndilla Allaye ziín Kuranor mazé háram gorí diyé, yián háram. "Wa ma sakata anhu fahuwa afiya." Hoóde zibá niki Allaye cúp mari táikke, hálal no hoó, háram no hoó, hoóde híba afiya. Mani íba tuáñralla bóli íba uggúa, tuáñralla ejazot asé. فاقبلوا من الله العافية, Allaye tuáñralla ziyán ijazot diyé híyan tuáñra kobul gorí lo. Ze eggúa hádis ibá pec goré, Téndilla Allaye Kuranor mazé bicí eén bout jinis endilla asé, ziínoré Allah subhanahu wa taala hálal gorí no de, mane háram gorí no de. Hodún jinis endilla asé Kuranor mazé ziín Allaye háram gorí no de, ziín mogor huzur sallallahu alaihi wasallam háram gorí diyé. Toóu huzure hádisor mazé háram gorí diyé, íba mana no foribó niki? Tuáñra hádis ibálla istidlal goillé, huzur sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé háram gorí diyé de endilla niki? Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallamor tún sual gorá giyé de, عن ضفدع يجعل شحمه في الدواء فنهى عليه الصلاة والسلام عن قتل الضفادع. Huzur sallallahu alaihi wasallamor tún fusár gorá giyé de, hoóde beng, bengor de asé sorbi ziín dabair mazé rakí di faribó né, dabair mazé diyaré hái faribó né bengor sorbi. Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallam mana gorí diyé, kiyóttun? Bengoré maronottún. Toóu bengoré zodi mari no faillé beng hái keéngorí farer? Toóu beng hái no farer de yián huzur sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisor mazé aiccé. E hádis ibáre Imam Abu Dawud ainné, باب في قتل الضفدع. Hádis nombor 5269 lombor hádis. Eéndilla Imam Ibnu Abi Caiba ye Musannaf Ibnu Abi Caibar mazé ainné, hodún 32709 lombor hádis, Imam Nasai ye de asé ainné 3250 lombor hádis, hádis ibáre zitará niki lamozahabin ókkole bicí hádisor imam mane, zibá Nasiruddin Albani asé, híbaye hádis ibáre sóiyi buli hoiyé. Toóu beng maronottú de huzur sallallahu alaihi wasallame mana gorí diyé, tók de háibo. Ar no mariyaré ki beng hái faribó né, zeñta beng hái faribó né? Téndilla beng maronottú de mana gorí diyé, ze héndilla beng buzá giyé de hádisottún beng mutlakan háram. Téndilla fanir mazé ziín beng asé, beng fanir mazé asé, toóu fanir beng, téndilla beng táke de fanit. Toi endilla Imam Cafi rahmatullah alaihi ki hádis ibár uore amol óilo, héndilla Imam Malik rahmatullah alaihi koul mutabek hádis ibár uore amol óilo, amol no. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam sáf gorí mana gorí diyé. Ki bengoré maronottún, beng hóonottún mana gorí diyé, beng fanit táke. Te hísabe buzá giyé de ki, cúdu bana Allar kitabe háram gorí diyé de híin háram de no, Allar Rosul háram gorí diyé de híin ó háram. Héndilla areggúa hádisor mazé aiccé. Ibne Majar rewayetor mazé Allar Rosule ziín háram goijjé híin ó háram. Téndilla e hádis ibá loi de istidlal goré, hoóde Allar kitabe ziín háram goijjé híin háram, ar ziín háram no goré, mani hálal buli hálal, Allar kitabe ar hodún no mati táikke, híinoré tuáñra afiya, tuáñralla híin ijazot asé hoiyé de, tuáñra híba loi zodi tuáñra istidlal goittó só, tuáñrar istidlal natamam óibo. Kiyólla natamam óibo de hoilé, tuáñra héttor mazé hádis ibáre keéngorí ba? Hozorot Numan ibne Baciror hádis, ibá Buhári ar de Muslim dunúwar mazé aiccé de hádis. رواه الشيخان, Imam Buhári ainné, Imam Muslim rahimahullah, dunúzone ainné. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Numan ibne Bacir hoódde, añí Rosul sallallahu alaihi wasallam fúinni de, يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين. Hoóde hálal ó sáf sutura gorí Allaye hoiyé de honnín hálal. Ar وإن الحرام بين, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde háram ó hoóde kúllum kúla zahér gorí diyé. وبينهما مشتبهات, mogor hálal ar de háramor dormiyan hodún cubá wala jinis asé. لا يعلمهن كثير من الناس. Hoóde bicí maincé hálal ar de háramor dormiyan hodún cubá wala jinis asé, híinoré bicí maincé no zane. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Hoóde ze honó uggúa maincé cubahát ziín asé híinottún, ziín hálal ó no hoó, háram ó no hoó, mogor cubá, híinottún ze honó uggúa maincé zodi basi táikke de óile manúic íba dinoré basai faijjé íbaye, íbar izzotoré basai faijjé. ومن وقع في الشبهات, ze honó uggúa maincé zodi cubár mazé zodi mubtala óiye de óile, cubá ham yíanor mazé goijjé de óile, hoóde وقع في الحرام, ei manúic íba háramor mazé wake óiye. Imam Buhári 52 nombor, international nombor, hádis nombor, international nombor 52. Imam Muslime 1599 nombor hádis, international nombor. Héilla Imam, e hádis íbar matá hátor mazé Imam Nasai rahmatullah alaihi Mujtabar mazé, uggúa Mujtaba kitab asé, íbar mazé ainné de, فدع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Mane hádis íba aní baade hoódde, ze honó uggúa maincé cubár mazé foijjé, cubár mazé mubtala óiye, manúic íba háramot foijjé, Allar nobiye clear gorí hoiyé diyé. Aró eén hoiyé de fúañti hoóde Allar nobiye, Yiáno rewayat sóhi, Imam Nasai ainné de rewayat yiáno sóhi. Hoóde tuáñra ziyán eén ekkán sizor torof zo, ziyánor mazé honó cúba nái. Ó eén ekkán sizottú firi aiyóre, ziyánor mazé cúba asé, yiánottú firi aiyóre cúba nái de siz yiánot zo. Te endilla ehón Kuran ar de hádisor rucnir mazé sailé, zettót mazé Allar nobiye doriyar januar ókkolor bútore ziín murda mas asé, híinoré hálal hoiyé dé. Ar bakigínoré háram, háram híinoré háram noó héen nohoileyó, híinor mazé ekkán cúba aiccé. Aimmaye mujtahidine "أحل لكم صيد البحر" loiyóre estedlal goilleyó, yíanor mazé hítara ziyán hoiyé, hoóde doriyar ziyán niki cíkar gorá hoór, híyan cíkar gorá murad noó, híyanor ehétamal endilla asé ki, doriyar cíkari ziín, cíkar gorá noó, cíkar. Doriyar ziín januar asé híin murad, héen hoiyé dé híyanor ehétamal táileyó. Sóhi nukta nozor loi sailé, híyanor ehétamal táileyó, mogor Rosul sallallahu alaihi wasallame ziín murda, somosto murdaré Allaye mana gorí diyé, háram gorí diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame háram gorí diyé. Abar ziín doriyattú ziín niki mas bade oinno ziín murda asé, híino murda. Masor bade adde ar cúanar uore theddí bade ar beggún murda háram. Héen hoiyé dé, yián loi aró sailé, toi kiáñra Abraha. Ehón roiyé mosola, kiáñrar mosola. Toi kiáñra ziín asé, híinoré honó uggúa maincé, honó zailla ókkoleyó, honó kiyé masor bútore cúmar nogoré. Ahnaf hoódde hondilla. Héndilla kiáñra asé, hossóf asé, añdá háf asé, híinoré honíkka kucca asé, híinoré honíkka masor bútore cúmar nogoré. Zettót mazé híinoré masor bútore ki nogoré, cúmar nogoré, híin hálal noóibo. Híin ki noóibo? Hálal noóibo. Éilla Umdatul Karir mazé Imam Bodruddin Aini rahmatullah alaihi formadde hondilla, hoóde ziín kiáñra hoór, mas bade ziín hossóf asé, kassulhafate, wazzufdae, wassartan, ziín hoóde ki asé, kiáñra wagaira asé, híin hoóde ar fanir khinzir asé, hoóde híin añárar nozdí mokruh, وعندنا يكره, hoóde añárar nozdí híin أكل ما سوى السمك من دواب البحر كالسلحفاة والضفدع وخنزير الماء, hoóde añárar nozdí beggún ki mokruh. Kiyólla Allah subhanahu wa taala háram gorí diyé, khabaisore háram gorí diyé. Tar bade de asé, héndilla Fathul Barir mazé Allama Ibne Hajar Askalani rahmatullah alaihi, Hafizud Duniya, zibá Ibne Hajar Askalani asé, Hafizud Duniya asé, híbaye Fathul Barir mazé híbaye nize bade hoiyé. Hoóde mas hálal de yíanor mazé honó kisímor ki nái, ektelaf nái. Mas ki de yíanor mazé, hálal de yíanor mazé, لا خلاف بين العلماء في حل السمك على اختلاف أنواعه. Hoóde honó ektelaf nái. Te endilla hádis mutabek ziyánor mazé honó ektelaf nái, híyan gorón nan. Ar ziyánor mazé ektelaf asé ar cúba asé, híyanor mazé wake ón nan, onorá uggúa insaf goró ehón. Mas ín zodi one hoódde óile, doriyattú ziín mas uçé híin hoódde óile, híinor mazé honó ektelaf nái. Honó imame masore háram buli nohoó. Híyanor mazé honó ektelaf nái. Ar hádis edde Kuranor zoriya honókkan ki nái, híyanor mazé cúba nái. Mas hálal de yíanor mazé Kuran edde hádis loi ar honó cúba nái. Te híyan mas, honó uggúa maincé zodi doriyar mas ín hái de óile, manúic íba cúbattú basi gilgói, manúic íba dinó basi gilgói, dinoré hefazot gorí failló, íbar izzotoré hefazot gorí failló, íba háramor mazé ar wake noóibo. Ar ziínor mazé cúba asé, aimmaye mujtahidin ókkol zettót mazé inor mazé ektelaf goijjé, inor mazé cúba óiye. Te zettót mazé hoóde ki, Imam Háfiz Ibne Hajar, Háfizud Duniya íbaye hoódde hondilla, ziínor mazé hoóde ki asé, cúba asé, híin óilde mani, وإنما اختلف فيما كان على صورة حيوان البر كالآدمي والكلب والخنزير والثعبان. Hoóde ziín háf wagaira ziín doriyar asé, híinor mazé hoóde ektelaf. Hone hoódde Háfiz Ibne Hajar Askalani rahmatullah alaihi formadde. Abar hénde onorá aró só, zibá niki de asé, solofi ókkolor bohút boro alem, zibá niki Sofiur Rahman Mubarakpuri, zibáye Siratun Nobi lekar mazé ek nombor enam faiyé 50,000, 50,000 riyal enam faiyé. Zibá niki Ar-Rahikul Mukhtum lekké. Híba uggúa Tuhfatul Ahwazi, Tirmizi Corifor córa lekké Sofiur Rahman Mubarakpuri. Te Sofiur Rahman Mubarakpuri hoódde hondilla, Tuhfatul Ahwazir mazé hoódde, فاعلم أن السمك بجميع أنواعه حلال بلا شك. E hádis íbar matahátor mazé hoódde, zibá niki أحل لنا، والطهور ماؤه والحل ميتته, íbar matahátor mazé hoódde, zedún mas asé, ín beggún hálal, honó cók nái, íbar mazé honó cúbai nái. Hoóde ziín niki, وأما غير السمك من سائر دواب البحر فما كان منه ضارا يضر أكله أو مستخبثا أو ورد نص في منع أكله فهو حرام. Hoóde ziín niki ela mas baade oinno jinis ziín asé, ziín niki faníttú uçé de boóut dhila, hér bútore kessú nuksan de de asé háile, ar kessú hóbis asé, hóbis mani tobiyote gín goré de, gonda mikká. Ar ziín mazé naháibolla nos wared óiye, hádis aiccé, hín beggún haram. Sóbir uán mubarok fori niyé bade hoódde. Hoóde Abraha ehón ziín niki sóbut noó, hádisor zoriya, Kuranor zoriya, iín haram buli dóriyaré haram noó hoó. Kiyára asé, kiyára hoór, dóriyaré Kuranor mazé, hádisor mazé haram noó hoó. Hoóde hín keén goríba? Dóriyaré haram noó hoóde hín, ziín niki, وأما ما لم يثبت بنص صريح أكله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو عن الصحابة رضوان الله أجمعين مع وجود في ذلك العهد. Hoóde ziínoré de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame, Huzur sallallahu alaihi wasallamottún sabit nái, sórihi nosor sáñte sabit nái. Huzur sallallahu alaihi wasallame híinoré háiye de héndilla sabit nái. Héndilla sáhaba keram óiye háiye de héndilla sabit nái. Héndilla jinis kúdun asé. Hín jinis hín hé zomanar mazé accíl. Hé zomanar mazé accíl, hono noya accíl de noó, hé zomanar doriyar mazé accíl de jinis hín. Híinor mazé hoóde Huzur sallallahu alaihi wasallamor ekteda gorón, sáhaba keramor ekteda gorón, yián beci mutaayyan hotá, yián beci sóhi hotá, yián dóijja hotá, yián mozbut hotá. Tóile e zedún nusus boyan goillám hín ar Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis mutabek ar ziín fukahaye keram ókkolor ar ziín niki muhakkikin keram ókkol ar muhaddisin keram ókkolor akwal mutabek buzá zadde hondilla, beggúnore joma goillé buzá zadde hondilla, ziín doriyar mazé ziín doriyattún uçé de januar asé, híinor murda hondin halal de, ziín niki mas asé, híinor murda halal de, mas íba zettór boro óuk goi, híba halal, híbare zoba gorá noforibó. Ar baki ziún asé, híinor mazé aimmaye mujtahidin keram ókkole, aimmaye mujtahidin ókkole ektelaf goijjé, nusus loiyóre tarái dolil pec goijjé, tarái dolil diyóre hoiyé, ektelaf óiye, hé, añára híinor mazé ki cúba aiccé, hétolla buli, Umdatul Karir mazé Bodruddin Aini hoiyé de mokruh en hoiyé kiyára. Hóssa mokruh hoiyé, kiyára mokruh hoiyé. Kiyólla hín dóriyaré halal buli ar noó hoó de Allar nobi. Hétolla doriyattú uçé de jinis híinor murda halal buli noó hoó de hétolla. Híinore mokruh hoiyé. Téndilla onor zodi Allar nobir hádis mutabek ziyán cúba asé, yíanor mazé one wake ódde óile one háramor mazé wake óiba. Cúbattú zodi one basi giyé de óile, ziyánor mazé honó ektelaf nái, híin zodi one bebohár goródde óile, mas wagaira bebohár goródde óile, one onor din loi one hefazot tái faribá. Onor izzote hefazot táibo, onor dine hefazot táibo. Buhári ar de Muslimor hádis mutabek. Toh kitabullaye ziín halal goijjé híin halal, kitabullaye háram goijjé híin háram, baki gín añára háibaijjum buli háile bout si hádis ókkolor mukálafot lazem óibo. Toh Buhári Muslimor hádis ibáre ki juab diba?